Jan . Margus . Sten . see on Dragon Ball Fighter Z , selle aasta seni kõige parem kaklusmäng , loodetavasti on ta seda kuni aasta lõpuni välja . Kui sa tahad olla veel eriti fighting game'i skenes , siis sa võid öelda Dragon Ball Fighters . Fighters . Fighters . me oleme siin kerges offline lobis praegu , sellepärast et on alles need esimesed päevad , kus online lobid on suhteliselt sellised täis ja junk ja veits siuksed venivad ja vaatame , mis meil siin muidu pakutakse . Online ja offline lobi on täpselt samasugune , meil on siin väike siuke practice koht , kus saab igasuguseid õpetusi vaadata . Oih , jah , siin on mul meil need kõik ilusti tehtud , saab kombosid proovida ja igast muud toredat . Meil on olemas väike story mode , tegelikult võime näidata siin isegi . Margus enne küsis , kuidas siin see ülesehitus on . Story mode'i läbimise auhinnaks on muidugi uhiuus tegelane Android 21. Kusjuures enamus võitlusmängude puhul see story mode minu silmis vähemalt on olnud alati absoluutselt teisejärguline ja ma ütleks lausa ebavajalik . Aga selle mängu puhul , kuna tegu on ikkagi animeseeriale üles ehitatud mänguga , et ma eeldan , et siin on see story natuke nagu sügavam või nagu asisem , siis nimetame nii . No näed , me näeme isegi väikest katsiini , kohe sa näed , milline see ülesehitus on . Mind ei huvita . ei , see ei üldse absoluutselt ei huvita . Lihtsalt nagu lihtsalt siukseks kõrvaliseks veitseks siukseks maiguks . Ma ei ole muidugi seda animet ise vaadanud ega koomiksit lugenud , et minu jaoks Dragon Balli seeria või tähendab Dragon Balli loor on täiesti võõras . See on nüüd Nameki draakon peaks olema minu arust . Porunga . Sa tead , kuidas muidu draakoni pallid toimivad ? Kui sa saad neid kõiki mängus kokku koguda , saad sa kutsuda draakoni , kes siis tuleb ja teeb suure hunniku damage'it . Laias laastus . jah , loos on see nii , et kogud 7 palli kokku ja siis draakon täidab su soovi . just , ja sa saad valida mängus saad siis valida jah , mis sa tahad , mis su soov on . mängus oli , et noh , surematus mingiks ajaks , ta tuleb su sõbra ellu , siis annab sulle elusid ja siis annab sulle , täidab sinu selle special meetrit . või kasutatud Xbox . sul on üks soov , $50 ja kasutatud Xbox . nii pooliks nikkeris . pooliks nii . rohkem ei taha . kõik , mis on vajalik üheks ideaalseks . Ah, siin on valikud . jaa , siin on valikud ka . siin on mingi eelmise selle , siin on mingi 3 arki ja siis esimese arki põhimõtteliselt algus on see , et sa oled mingi suvaline hing kokku kehas . sellepärast sa oledki nagu esimesi kohates praegu . Lähme siit kiirelt nagu blablabla I'll be brief , right new link with alien named Freeza , ahaa , selge . okei . You possessed Freeza's body . aga sina olid , Sten , natukene tuttav selle looriga , õige pisut . Et kas see story nagu pakkus ta midagi sulle või pigem oli siuke , et nagu ma ei tea , mind ei huvita , ma ei viitsi , klõpsutan siit A-ga läbi ennast , et kuidagi saaks selle tegelase lahti ja rahu majas . Ma nii väga ei klõpsustanud , ma pole niikuinii seda veel täiesti läbi teinud , nagu sa näed , nagu me kõik näeme , aga ta ei ole nagu midagi väga vapustavat , aga samas ta ei ole nii mõttetu , et ma peaksin kõige kiiremal viisil selle läbi tegema , et ma natuke ikka olen pannud selle mängu alla aega , selle üksikmängu alla just . Nii palju , kui ma netist uurisin , siin on mõned päris humoorikad cutscene'id sisse tehtud ja mõned päris head naljad pidid olema , aga ma ei ole ise story't käima veel pannud , nii et ja ma ka ei tee seda , sest siin on nii palju , mängus on nii palju muud nagu treening mode'is õppida , et mul story jaoks vist ei pruugi jääda aega selle mängu puhul . Ma arvan , et see ei ole oluline ka , kui , aga noh , siin muidugi see teema , et kui sa tahad seda ühte tegelast lahti , see Android 21 , kes spetsiifiliselt selle mängu jaoks loodi , siis on nagu vaja seda mängida . jah , noh , küll me midagi välja mõtleme . lase naisel läbi . keegi ikka läbi mängib selle . osta turbokontrolleri ja paned ise klõpsu peale . What's happening , blablabla, parade , küsimärk , silent scum . noh , tundub väga intens . jaa , Margus , kes on kõige ägedam Dragon Balli vaenlane üldse ? Piccolo .
Vot Piccolo osa ma nii väga ei teagi. See on muidugi Dragon Ballis on see, et pooled pahad, kellega sa kakled, lõpuks hakkavad headeks ja sinu sõpradeks. See on halb. Sest et kõik võitlused kestavad mingi kas 40 peatükki või siis anime 70 episood. Mis on siis keskmise anime juba siuke kolmas hooaeg. Mhm. Ja film final. Fix the situation, bla bla bla. Paneme jälle siis natukene kas ma ütlen, paneme natuke puid alla anime vaatajatele ja näitame ennast väga rumalast seisukohast. Kas Dragon Balli võib lugeda anime selliseks kodus ja võõrsil X? Need on palju sellised anime, mida võib lugeda. Nagu... Ma arvan, et Detective Conan Case Closed on nagu tunduvalt rohkem kodus ja võõrsil enda nende episoodide arvu poolest kas või. Ma see mis oli 860. 800 midagi sellest ühe. Nagu peaaegu 900 episoodi. Okei. Okay. Mis ta algas mingi 90 alguses või? Nii et see on rohkem siuke vaprade julged. Või vaprade ilusad või mis ta on. Ei, vaprade ilusad, see on sama asi. Ma arvan, et see on rohkem nagu Santa Barbara. Ah. Et ta sai läbi. Et ta sai ikkagi läbi. Et ei ole mingi siuke 20 aastat hiljem ja vaatad samad seal inimesed mängivad. Seal on lõpp ikkagi. Ja, samad inimesed mängivad sama asju. Nii. Näevad, see ongi... See on siis see viis, kuidas sa valid siis, üksikmängus kuidas... mängid. See on nagu siuke laua mäng põhimõtteliselt vasakul üleval nurgas on sul, siin samas, on sul käikud arv. Miski pärast ma ei tea, miks sa peaksid neid nii palju kasutama, kui sa oled natuke siuke, ma ei tea, ei oska arutada. Sa võid minna kõige lühemat teed siia. See lilla ruuduke on siis selline kohustuslik osa üle, kõik on selline... Enam vähem. Nimetame neid sidequestideks. Jaa, need on sellised lisamissioonid. No ühe niis sa pead nii või naa tegema, eks ole. Ütleme, et kui me tuleksid, siis oleks vähemalt üks. Siin on see lilla tähendab siis bossi võitlus, plus see roheline on see, et sa päästad mingi tiimikaaslase ja siis sa saad enda tiimi ehitada. Siin on natuurlijalt lukus praegu. Aga nii palju siis sellest, kus ma saan. Jep. Ja Return to Story Mode taitis kõige. Lähme nüüd, mängime päriselt ka mängu. Nii põnev, et me pühendasime sellele juba tegelikult rohkem aega, kui oleks pidanud. Kui oleks pidanud, võib-olla sest, aga noh, mis teha? Aga samas ma kujutan ette, et Dragon Balli tulihingelistele fanaatikutele see võib nagu cool olla. Kui sa tead neid tegelasi ja tead seda loori veids nagu. Siin on muidugi hästi palju sellised asja ka, need nii-öelda kõige ikoonilisemad momentid on tegelikult gameplayse sisse pandud, vaata nende superite alla. Siin on ka need dramatic finishes. Ja need on ka ägedad. Nii, siin on, saad osta asju. Selle, mis ei ole lootboxid. Mis ei ole lootboxid. No, mis on kind of lootboxid, aga lihtsalt see on sa saad täiesti... Sa saad nii palju ja see on nagu... Jah, sa ei saa päris rahest osta neid, see on kõik ainult, mis sa teenid. Siin on mingi kas siin ei olegi neid auhinnakaste või kas nad nimetavad neid? No, see oligi, aga see on selline... See on mänguraha eest. Jumal tänatud. See on endes vaatan ka. Jumal tänatud. Oot, enne siin... Kamahaus oli seal ka, ma nägin. Kamahaus ja sa saad mingit... Siin on ka mingi turn. Klassikaline arcade mode. Jaa, kus sa saad... Levelit. Et keegi ei saaks hakata vinguma, et arcade mode ja story mode ei ole fighting mängus mingi aah, kuidas te saate, nii siin. Teha, kes te teeb nii? Ei jumal. Yes. Ja nüüd kakleme. Nüüd virutame. Läheme siis mängu põhiosakallale. Jaa. Mis on äärmiselt mõnus. Tegu on siis 3-3 vastu võitlus mänguga. Selle klasik ootab tegelikult vahetama nüüd välja. Mis on tehniliselt nagu tähe. Ja, mina ütleks niimoodi, et kes ei tea, õigemini kes teavad, kunagi oli Marvel vs. Capcom 3, millest tuli välja ka veel Marvel vs. Capcom 3 Ultimate. Ja ma ütleks, et see mäng on natuke nagu ligi lähedane sellele. Tal on teatavad erinevused oma ülesehituses ja juhitavuses, aga ta on väga sarnane. Natukene võib-olla isegi ma ütleks, et lihtsam on. See on autokombos. Fun fact, mina, kes ma eriti kaklus mängi ei mängi. Mulle Dragon Ball FighterZ hästi meeldib, aga lisaks sellele olen ma Marvel vs. Capcom just kaks kord. Mõlemad olid soodukate ajal muidugi. Ei, see on hea, nad on mõlemad head mängud, aga ma ütleks, et see mäng on isegi natuke algaja sõbralikum tänu just sellele, et siin on samamoodi nagu Marvelis, sul on kolm rünnakunuppu, siis kerge, keskmine ja tugev rünnak ja üks special rünnakunupp.
aga siin mängus on autokombod, ehk siis kui sa täpselt ei tea, kuidas kombod teha, sa vajutad hästi kiiresti järge mööda, kas light combo või seda light attacki, kerget attacki, hästi palju klubistad või medium attacki ja mäng, siis mängust tegelane teeb sinu eest juba kombo. Kombo poiga. See on tegelikult väga, väga äge. Muidugi sa kõvemate mängijate vastu autokombaga, no sa saad, aga kõvemad mehed teevad sulle nii suurt damage'it, et sa ei saa hakkama. Autokombost nii-öelda ei piisa, aga see on midagigi. Mm-hmm. See on alustuseks juba väga, väga kasutajasõbralik süsteem. Ja see muidugi garanteerib sellega, et kõik need kaklused näevad ilgelt uused välja. Jaa, absoluutselt. Nii, aga vaatame siis, kuidas läheb. Sten mängib kas, siis... Kas Krilliniga, jah? Paremal pool olevate tegelastega ja Margus mängib vasakul pool olevate tegelastega, ehk siis praegusel hetkel Peerus versus Krillin. Ja vaatame, kuidas siis läheb. Kas see kunagi seletati loos ära, miks Krillinil nina ei ole? Kas selle kohta pole mitte anekdoot, et mu koeral ei ole nimi? Nimi. Mu koeral ei ole nime! Mu koeral ei ole nina. Ja siis oli küsimus, et how does he smell? Ja vastus oli awful. See on väga hea seletus. Nii, läheme edasi. Juba siin sekundite küsimus, juba pühiti üks mees ära kaardida, täiesti nagu anhileeriti ära. Oi jumal! Ja siin on nagu näha väga hästi, et täiesti Jeesus, mõnusalt Jeesus. Autokomboga saab väga oi. Palju ära teha. See on enam mashing kõvasti. Kule, ära hakka mind siin nüüd süüdistama asjades, kui, mis ei vasta tõele. Kui on üks mäng, mis on nii-öelda mashi ja sõbralik, siis tegelikult see on nendest mängudest see üks, ai, sest et siin saab väga palju teha sellega ära, et sa lihtsalt vajutad ühte nuppu järge mööda ja asjad juhtuvad. Muidugi väga oi. Kõrgel tasemel mängus või kõrgel tasemel mängijat mis asi see oli? Ei tööta, aga juba ütleme nii, et on näha, et nagu no need oskaksid väga hästi mängida. Need on ägedad asjad. Need muudavad seda seda värki tunduvalt selliseks kuidas mõtlen, cinematic oleks päris hea. Tehniliselt, kui me läheme nüüd natuke tehnilisemaks jutuga ja räägime nii-öelda hardcore võitlusmängude mängijatele, siis siin on olemas tegelikult manual kombod, et siis kombod, mis sa ise üles ehitad, sa saad nüüd päris pikaks venitada, et kombod on siin on seda elastust, sa saad ise valida, mis kombosid, kuidas sa teed. Siin on cancelid olemas, siin on supermeetri cancelid olemas, siin on kui on arksüssi mäng, eks ju, siis siin on olemas õhust blokkimine. Ehk siis sa oled kaitstud ka õigel ajal õhus, kui sa saad blokkida. Mõtlen, et see ei olnud hea. Android 18 on kõige kehvem tegelane üldse. Mängime. Mina tahan mängida teise kontrolleriga, ma ei kavatse mängida selle... Kavatse mängida? Selle tavalise gamepadiga. Mul on kaklemise pulk ostetud spetsiaalselt uus, mille ma jätsin koju, sest see mulle ei meeldi. Championid. Ja ma mängin... Championid adaptivad. Sellepärast, kui mina mängin Xboxi pulliga praegu. Ma räägin. Seda adaptimise juttu te võite rääkida, ma ei tea, kus. See on mingi joga. See on igati legit taktika. Legitiimne. See on minu jaoks piinne. Lähme veel. Ah oh, jah, õige. See on seal. Me mängime praegu jah Xboxi platformi. See ei ole võibolla kõige ideaalsem platform, aga vahet ei ole. No nii, no. Siuke elitism. Selline elitism hakkas siin pihta äkitselt. No. Vaatame neid laadimisaegu. Palun väga. Mis see siis on? Noh, ma arvan, et saaks kindlasti tuua paraleele vastavalt sellele, mis versiooni kasutada. Jah, platform. Me muidugi ei tea ju, kuidas need laadimisajad on teisel platformil või teistel platformidel. See ei pruugi olla just konkreetselt masinast kinni, vaid hoopiski mängus endas. Ja nüüd hakkab pihta, nüüd läheb tõsiseks asi. Meil panin nupud paika ja... Hobi liigast väljuti! Mis see hobi on? Mis on hobid? Ja ongi, no. Mis su hobid on? Nuppude settimine. Button check. Nii. Ma panen oma tiim kommunismi jälle paika ja... Tiim kommunismi, jah. Alati. Valit kaardi. Minul on tiim, ei huvita eriti. Mulle meeldib see, et sa saad muusikud valida, see on nagu... See on, sükkü... see on huvitav lisa. Kuulate ära soundtrack'e või vaatate, et kuule see hitti tiim on nii lahe, ma tahaks seda kogu aeg kuulata, kui ma mängin.
tahaks konstantselt vihata ennast. Nii. Sest Hit on jobu. Ei, Hit on väga hea tegelane. Mm-hmm. Tema autokombod on sellest maailmast väljas. On 30% lihtsalt. Hitiga kas sa võidad või kaotad, seal ei ole nagu mingit kuldset keskend. Natukene midagi susid Hitiga, ei. Sa toota ekraanile, sa kas võidad või sa kaotad temaga. Do you even hit, noh. ta on nii-öelda klaasist kahur tegelane. Ehk siis, kui ta saab pihta, ta kaotab meeletult elusid. Aga kui sina saad Hitiga pihta, nagu tabamuse vastasele. Oi ja! No nii. Siis võtab sellised asjad. Nüüd läks natuke pahasti. See on isegi... No. Jaa, see mulle meeldub. See just ekraanil käis läbi. See, kuidas need assistid käivad nii-öelda... Mitte nagu otsased assistid, aga sellised need kombosisesed, kus üks tegelane kutsub nii-öelda endale omase abilise ekraanile. Androidil on see teine vaata. Jah, kõikidel tegelastel ei ole, kus kõikidel ole. Aga näiteks, kui on Kinryu, siis tal tuleb nende projectile attackide ajal tervese kuradi ülejäänud meeskond appi ühel või selletel. Noh, kõik liikmed käivad läbi ja see on alati nagu selline suvaline. Oi! See on peegelmats. Kaksikud kaklevad. Oi. Need on ka ägedad asjad. Kes ei kasuta enda... Ägedad liigutusi. Jah. Miks mitte? Nii. Ma enne siin natuke mängisin, tutvusin nuppudega. Erbe. Sa näed, kas on siis... Mis kõrdi... Shoryuken või Shoryuken, kumb selle... Siin mängus, kus juures ei ole Shoryuken muuga, see on nagu tore. Kõik on Shoryukeni peal üles ehitatud. Ehk siis see mäng on jällegi ka inputide koha pealt on nagu... Oi, vabandust! Ma jään siin lobisema. Jõle sujuv. See on mulle meeldik. Ossa juudas! Nüüd läks andmiseks! Kes võidab? Kapitalism ja kommunism. Natukene läks nüüd pahasti. Noh, ütleme nii, et... Täna läks siis nii! Kapitalism for win. Kas teeme ühe veel või? Teeme ühe veel, jah. See näik on tegelikult... Teeme siis sellise, jah. Teeme siis kiirema. Võitja jääb lauda. Jah. Võtame natuke uusi tegelasi, keda me ei ole veel näidanud. Selle mängu puhul ongi äge see, et seda saab mängida väga-väga lihtsalt nuppe lihtsalt klõpsutades. Ja kui sa natuke hakkad süvitsi minema, mida rohkem sa lähed, seda rohkem sa saad aru, kuidas töötavad need nii-öelda ise üles ehitatud kokkumandud kombod. Mm-hmm. Ja sina arened kogu aeg, ühesõnaga, võitlusmängud, ütleme nii, et minu silmis jagunevad kahte liiki. On mängud, kus sa õpid tegelase selgeks ja on mängud, kus sa õpid süsteemi selgeks. Ja see mäng on üks sellest, kus sa saad aru, kuidas see mäng töötab, siis sa oskad natuke mängida nagu iga tegelasega. Team China. Kuna mina ostsin teise mängu, mis tuli veel täpselt sama päeva kui Dragon Ball Fighter Z, siis minul ei ole võimalus kodus proovida ja treenida. Jah. Kuna mina pidin saama selle... Sa treenida muid mänge. Kuna ma treenin teist mängu. Kuidas kolatiesi tappa? Kuna mina pidin saama selle mängu eile kätte, aga ei saanud, siis ma ei tea üldse midagi, mis toimub. Jah. Mängisin betat. Mingi neli matši ehkki. Ajad ja lobid olid kogu aeg täis. Jaa. Beta ajal oli see päris jõhker nagu suke õhtu otsa ootamist, et saaks paar mängu teha. Aga nüüd saab näha, kas tuleb siis 2018 aasta võitlusmäng. Võiks ju. Sellel on nagu jõhkralt potentsiaali. Minu mõelest küll see nagu praegu esmapilgul küll ma ei näe. Olles ise natuke rohkem mänginud võitlusmänge omal ajal, siis ma ei näe ennast ühtegi muud mängu üles korjamas praegu see aasta. Kuigi ma annan sellele BB Tag Teami mängule, annan väikse võimaluse, et ma ootan ära ja vaatan ära, mis teist tuleb. Aga praegu tundub, et see mäng võiks ikkagi olla üks lõbusameid. Sealt tuleb jälle see tüüp. No see on su lemmik vastamis mäng, ma aru saan. Ma juba unustasin, et siin on ju Marguse... Kontrolliskeem. Marguse kontrolliskeem, god damn it! Steady on handicap.
sealt juba ei tule head nahka. Ma sealt vahetasin RB ja selle RB jääle. Siin on minu mõelest nagu muidki asju. Siin ei saa olla sellist asja, et sa vahetasid ainult kaks asja ära. Sellepärast, et need muud asjad ei tööta täpselt samamoodi. Aga adapteerulis. Jaa, ma üritangi praegu, jah. Praegu ei läinud hästi, aga... Aga no, kes keelab üritamast edasi? Ütleme nii, et kaotavad kõik need, kes loobuvad. Jah, seda on niimoodi. Oblin! Oi, juudas! Ei, see ei olnud see. See oli see enam. Peaaegu, ma ei saanud kasutada, aga see oli see enam. Oh, juudas! Oi, oi, oi. Vajutasin nurgas nuppu, ei olnud vaja. Palju siit asju ei ole nurgas vaja teha. Oi, see ei olnud see nupp jälle. Minu viga. Minu paha. Oppa! Oi, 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 oi. Siit natukene kirevamat asja ka. Oi, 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 oi. Tuli mul... Toodi suure venna välja. Mu lemmik tegelane. Hit! Ahille see kand. Minu... Igavene lemmik. Oi, oi, oi. Ma jah, väike soonik on kui. Jah, supersoonik. See näeb küll nagu supersoonik välja. Ja arvatavasti on see ka koht, kus supersooniku idee tuli. Oho! Oppa! Hit! Can you... Hit! Oi! Ai, nüüd tuli ankur välja. Kuule, see on... Pool sellest on su enda poega. No nii. Ja tuleb veel üks. Oi. Ma olen anne, on see, mis ta tegis, tuleb mashup hetkel. Jah. Issand juudas, see oli päris korralik. See oli siuke päris korralik, ütleme nii. Oba. Oi, juudas! Ai, ei tuld. Noh, enam vähem. Jah. Ei, mäng on väga lõbus. Mäng on väga lõbus. Täielikult uus mäng. See on nii hea. Ütleme nii, et põhjusega läks minu aasta oodatumate mängude nimekirja. Ma võiks öelda, et minu top 3 on ta juba praegu sees ja on alles jaanuar. See... Oh, see on väga või. See on nagu julge statement. Väga julge statement indeed. Aga mis meil on tulevas see aasta, mida me teame, mis on nagu head mängud? Monster Hunter World. Jaa, Monster Hunter on ainult siis hea, kui sa mängid seda. Kõik mängud on siis hea, kui sa mängid seda. Shadow of the Colossus. Mitte päris kõik. Vaata, Shadow of the Colossus ei saa ma lugeda 2018 aasta mängu, sest ta ei ole seda. Nagu ei olnud ka Last Guardian. Jah, eks see ole siuke tõlgendamise küsimus, aga need on juba hoopis teised teemad teiste videote jaoks. Podcasti materjal, siin me saame joona alla tõmmata ja öelda, et Dragon Ball FighterZ soovitame isegi neile, kes ei mängi reeglina kaklusmänge. See on minu kvaliteedi märk. Tuleb siia ja mina ei mängi kaklus mängi. Steni poolt approvitud. Approvitud, jah. Kui kedagi huvitab, siuke on huvitav koht nagu GGVP, teen praegu tasuta reklaami, kas tohib teha Steni? Ma ei tea, kas see jõuab õigeks ajaks ülesse. Aha, teen tasuta reklaami. Kui te kuulate seda saadet enne 10. veebruari või seda videot vaatate enne 10. veebruari, siis GGVP's, see on Tallinnas videomängude launch, eSporti launch, googeldage. Toimub Dragon Ball Z FighterZ võistlus. Ja meie oleme kõik seal kohal. Ja niisama saab, fightereid saab niisama ka tasuta mängida ja kõik väga äge. Aga aitäh, et vaatasite, kuulesite, kohtume teie juba järgmisel korral. Tšau! Tšau! Tavai!